la canne à sucre. Que j'ai fourré dedans. Donc, avec les prunes Moubin. Vous savez que le cœur du fruit à pain se mange. Non, ça va pas. Oui, maman. Oh, que c'est joli. Regardez le travail. Ah, bien cuit. Ça va? Super. Et puis donc, je vais le... Couper en tranches. Voilà. Ah ouais, eh bien, je suis très, très, très contente. Oui, maman. Oh, oui, oui. Ah ouais. C'est la première fois hein, que je fais. Voilà, on peut frire, normalement, on peut frire le cœur du fruit à pain. Ça se frit. Donc là, voilà. Ah, ben voilà, très très beau travail. Hein. Une première pour moi. Hein. Et puis c'est très très beau. Hein. C'est très bien cuit. Hein. Oui. Ah ben, je vais réchauffer. Et puis on va passer à table avec le poisson. Donc, on voit bien, hein, j'ai bien mis les prunes Moubin à l'intérieur. J'ai fait des trous et puis j'ai mis les prunes Moubin. Oui. Voilà. Eh ben, ah ouais, je suis trop, trop, trop contente. Eh ben, on va goûter ça hein, pour voir Est-ce qu'est-ce que- que ça donne. Est-ce que ça donne un goût différent? Ah ben avec là la maintenant, prune je ne sais pas puisque c'est la première fois que je fais. Vraiment, vraiment, c'est la première fois que je fais. Donc c'est, et comment on dit, brochette, au feu de bois là, avec on met un poulet là. Brochette. Brochette. Voilà. On va finir par la phrase magique. Elle est Pas belle la vie. Ah ouais, je suis contente. Mais comme c'est une première, eh bien, on va goûter avec mes hôtes. Et donc, vraiment, vraiment, je suis agréablement surpris de la qualité du fruit à pain, comment c'était cuit. Eh bien, maintenant, on va goûter. On sent le boucané. Parfait. Hein? Oui, oui, c'est ça, exactement. C'est pas trop sec. Non, non, non plus. C'est agréablement bouchon. Ah, mais alors là, vraiment, vraiment, je suis vraiment surprise parce que, en fait, j'ai fait bouillir un peu, pas trop longtemps. Voilà. Et bon, après, on était à deux pour faire le cuire parce qu'en fait, il faut Oui. avoir l'appareil comme quand on fait le poulet. Oui, Mais bon, comme je l'avais fait et brochette, tout, quoi. voilà, brochette. oui. Eh ben, dis donc, franchement. Oui, c'est très bon. Moi qui est Ouais. si difficile, c'est très bon. Je suis D'accord. très, très difficile côté le repas. Et là, je peux dire, pour une fois, je me Et suis puis, on lâchée. sent le goût de la prune, on sent, parce qu'il y a la canne, il y a surtout des saveurs. Ah ben vraiment, je vais recommencer, je vais refaire ce repas et puis je vais le noter parce que j'oublie tout. Eh ben, la phrase magique. Elle est pas belle la vie.